Saam number 12. Bomhnak hrang thlacamnak. Maw Bawipa, i bawm hram aw. Miṭhalo zohman an um nawn lo. Mifel pawl hmuh an thei nawn lo. Mi hmuahhmuah in thuphan an sim aw ton ih porh awknak thawn an bum aw ton rero a si. Maw Bawipa, a porh aw rero mi lei pawl cu hlep awla, tlong a khawm rero mi kaa pawl cu phit aw. Annih in, "Kan ṭongkam in mi kan neh ding. Ka kaa hi kanmah ta a sisi, zoso ka tlunah lal a ṭuan thei ding?" an ti. Cun Bawipa in mifarah zunzai pawl, an nan thlak ih an hremmi pawl harnak tur in an hui an ai hram ruangah atu cu ka ra ding. An hiarhal zetmi humhimnak cu ka pe ding, a ti. Bawipa ih thukamnak cu rintlak a si, a thiangmi a si ih somei ih veih sarih tiang serhmi ngun erhlet bangtuk a si. Miṭhalo pawl khuazakip ah an vakvai ih zozo khal in ṭhatlonak thu sawn hi an or a si. Maw Bawipa, nangmah in in kilveng awla cubangtuk minung hnen ihsin in hum hram aw. Saam number 12.